ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا، وإنما يقبضه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndinafunsidwa za kulondola kwa hadithi yomwe yachulidwa kumayambiriro kwa video hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamutuma nzibambo kunena kuti ukamuuze mkazi wako kuti ineyo lero ndikhala mulendo ku nyumba kwanu. Ndipo mamuna anasangalala, ananyamula utenga kuchokera kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndipo anakamuuza mkazi kunena kuti akazanga tamvani izi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akufuna kuti yendera pakhomo pano. Ndipo chifukwa kuti iye anali mtumiki, mkazi uja anali excited ko basi kusangalala kuti Mtume sallallahu alayhi wasallam akubwera pakhomo panga, ndipo anapanga china chilichonse choyenera kumpangira mulendo, chakudya, malo abwino pakhomo paoneke bwino. Moova kuti uyo anali Mtume sallallahu alayhi wasallam, mkazi anapanga zinthu zothekera kuti amene akubwerayo ndi mtumiki, ndipo anamulandira chimodzimodzi mmene amalandirira anthu ena. Kenako Mtume sallallahu alayhi wasallam atapanga visit khomo limeneli, anamuuza mamuna kunena kuti umuuze mkazi wako kuti ineyo ndikamatuluka mnyumba muno, khomo limene ine nditulukirero, mkazi wa iwe akayime pa khomo pamenepo. Ine ndikatuluka, mkazi wako akayime pa khomo pamenepopo chakunja kwake, kusenza kuti atuluke mnyumba muja, mkazi akayime kunja, then mtumiki akamatuluka iye aziyang'ana ku khomo kumene Mtume sallallahu alayhi wasallam watulukira. Ndipo atamaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kudya chakudya chimene anakonzeredwa ku family imeneyi, kenako anasanzika. Ndipo mamuna chifukwa kuti anauzidwa kuti amuuze mkazi kuti akayime pa khomo limene Mtume sallallahu alayhi wasallam angatulukire, then mtumiki anatuluka, mkazi anakayima pa khomo monga mupempho la mtumiki. Mkazi atayima pa khomo paja, zinapezeka kuti mtumiki akutuluka. Mbuyo mwa Mtume sallallahu alayhi wasallam munkaoneka zinkhanira kapena kuti mascorpion, njoka ndi zina zosiyanasiyana mwa zilombo zimene timazidziwa kuti ndi zoopsa. Ndipo mkazi uja ataziona zimenezi, chifukwa kuti anali odabwa, komanso kunali koyamba kuziona zinthu ngati zimenezi zikutuluka nyumba zikumutsatira Mtume sallallahu alayhi wasallam, mkazi uja anakomoka pansi ndi kugwa. Then nthawi imene mkaziyo anazizimuka, Mtume sallallahu alayhi wasallam adanena kuti zimenezi ndi zimene zimachitika mu nthawi imene mukulandira alendo. Alendo akamachoka mnyumba mwanu, nthawi yoti alendo aja akusanzika zinthu zimene zili zoyipa nyumba mwanu, zimene zikadakupangani chipongwe, kaya ena ake anali ndi chiwembu kwa inu, zinthu ngati zimene zijazo zimakhala zikuchoka ndi alendo aja kutuluka mnyumbamu pamodzi ndi alendo, nkukhala kuti inuyo tsopano mwatetezedwa. Subhanallah, nkukhala kuti inuyo tsopano mwatani, mwatetezedwa. Apa mzimayi ananena kuti basi sindizadananso ndi kubwera alendo pa khomo panga, chifukwa alendo ali ndi ubwino oti nthawi imene akusanzika pa khomopa akuchoka, basi amakhala kuti akupita ndi zinthu zimene zinali zotichotsera mwayi mnyumba mwathu, amakhala akupita ndi zinthu zimene mwina zikanakhala ziphinjo kwa ife. Subhanallah, nkhani yopereka chidwi kwambiri. Choncho ifenso titengere phunziro. Alipo azimayi ena amene ndithu amadana ndi alendo. Mamuna kubwera ndi mulendo, bwanji simunandiuze, mangobwera ndi alendo ngati mmaphika ndinu bwanji, inetu ndi munthu nimatopa. Dziwani kunena kuti mulendo akabwera pa khomo, Allah subhanahu wa ta'ala
amalidalitsa khomo limene ndi zabwino zochuluka kuposa zimene mwamkonzera mulendo uja ngati mwampasa chakudya. Allah amaonjezera. Komanso ndi kuyamika kwa mulendo uja kamba kuti mwamulandira bwino, Allah subhanahu wa ta'ala amapereka baraka m'nyumba mwanu. Mulendo uja akamachoka, Allah subhanahu wa ta'ala amabweretsa chitetezo. Zonse zimene zikana kugwerani inu zovuta zimachoka nkumapita ndi alendo aja. Koma pasitsi kutanthauza kuti zikamachoka m'nyumbamo zimapita ndi alendo kuti zikukalowa ku nyumba kwa alendo. Iyo imangokhala njira chabe imene Allah subhanahu wa ta'ala amachotsera zoyipa. Choncho abale anga olemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, tiye tiwalandira alendo ena aliwonse amene adza pa khomo pathu mwaubwino mopanda kuyang'ana nkhope komanso mtundu komanso chikhalidwe kapena kochokera. Koma ngati ali mulendo tiye timuchengetere. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakram jarahu. Kwa amene amadziwa kuti Allah ndi mmodzi ndipo amakhulupirira mwa iye Mulungu ndi tsiku lomaliza azalemekeza mulendo wake. Wa akhir da'wana anil hamdulillah wassalamu Allahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi imeneyi laisa min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siyochokera kwa mtumiki wa Allah, mtendere ndi madalitso zikhale pa iye. Wa innama huwa min al-ahadithi al-mawdu'a, koma kuti ndi imodzi mwa maahadith amene ali opekedwa, maahadithi abodza. Lam najid lahu aslan wa lam najid lahu makhraja illa min hadha alwajhi alladhi la taqumu bihi alhujja. Hadithi yoti simungayipeze m'mabuku ena aliwonse okhudza ama ahadith kupatulako kuchokera kwa anthu ngati shehe wamene akufotokozera. Sangabweretse buku kunena kuti hadithi imeneyi akhrajahu wakuti. Ndiye Shamsuddin ibn Qayyim al-Jawziyya adaperekapo malangizo kunena kuti wal ahadithul mawdu'a, ndithu ma ahadithi awa opekedwa awa, alaiha dhulmatun, ahadithi amene wawa ndi mdima, ndi zinthu zimene zingamusocheretse munthu. Choncho anthu asazitenge zimene zafotokozedwa kuti ayi mtumiki amatuluka nyumba njoka anankalizi chani, zimenezozo ndi zabodza. Ndiye tikaona mu kufotokoza kumene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ina hadha al-athar al-mashhur, hadithi imeneyi ndiyodziwika ndithu yomwe adayisunga Imam Muslim, an Samurata ibn Jundub radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, man haddatha anni bihadithin, aliyense amene angawauze anthu za hadithi, yura annahu kadhibun, iyeyo namadziwa kuti ililili ndi bodza, izi si zimene mtumiki wa Allah adayankhula, fahuwa ahadul kadhibin, iyeyo ndi mmodzi mwa anthu abodza. Ndipo mukufotokoza kwina mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi yomwe adayilandira Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud, mwana wa Abdullah ibn Mas'ud, kufotokoza kunena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adafotokoza kuti man kadhaba alayya mutaammidan, aliyense amene angandinamizire ineyo mwadaladala. Ndipo tikaona mu Musnad Abi Hanifa mmenemu mukupitirizidwa kuti au qala ma lam aqul, kapena wanena zimene ine sindidanene, faliyatabawa maq'adahu minan nar, yeyo adziwe kuti akuzikonzera yekha malo okakhazikika kumoto. Ndiye An-Nawawi rahimahullahu rahmatan wasi'a adafotokoza kunena kuti yahrumu riwayatul hadithi al-mawdu', ndi zinthu zimene zili zoletsedwa munthu kuwauza anthu mahadithi opekedwa, especially ala man arafa kaunahu mawdu'an, especially munthu yemwe ali woti ndi wozindikira amene akumupanga kuti ndi shehe namadziwanso kuti hadithi imene ndiyopekedwa. Au ghalaba ala dhannihi wad'uhu, faman rawa hadithan alima au dhanna wad'ahu walam yubayyin hala riwayatihi wad'ahu
fahuwa dakhilun fi hadha alwa'id mundarijun fi jumlati alkadhibin ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Munthu yo ndodziwa ndi shehe, ndithu anthu akumutenga kuti ndi shehe, ndikumapezeka zoti akuwauza anthu hadithi ya dhaifu kapena ya maudhu, koma sakuwauza kuti hadithi imene iyi ndi yopekedwa, ayikidwa mugulu limene lili. Chifukwa chani? Iyeyo akudziwa zoti hadithi iyo ndi yabodza, koma sakuwafotokozera anthu zoti hadithi iyi ndi yabodza. Zasiyana ni munthu amene akungopereka riwaya, sakudziwa za hukumu yake. Koma An-Nawawi adanena kuti walihadha, pachifukwa ichi, qala al-ulama, anthu ozindikira chipembedzo cha Allah adanena kuti yambaghi liman arada riwaya hadithin au dhakarahu an yanzur, zili zofunikira kwambiri pa munthu amene akufuna kupereka riwaya kapena afuna kuwauza anthu zoti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula mwakuti kapena zidamchitikira mwakuti, an yanzur, aoneka ayapange cheki kuti hadithi ndi ya sahihi, hadithi ndi ya dhaifu. Chifukwa akatero akhala sefu iyeyo, komanso sawapinda anthu, sawasocheretsa anthu. Ndi hadithi imeneyi ndi hadithi yomwe ili yabodza. Koma hadithi imene idafotokozedwa kumapeto yomwe ikunena kuti man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, yemwe amakhulupirira mwa Allah komanso mwa tsiku la chiweruzo alemekeze mulendo wake. Hadithi imeneyi ndi hadithi yomwe ili ya sahihun, ni mashuhuru, yodziwika bwino kwa basi. Ndiye anthu agwiritsire ntchito ma ahadithi amene ali ya sahih, komanso ma ahadithi amene iwowa sakungowayankhula chifukwa adamva kwakuti koma kuti anapanga cheki.